Sekali lagi bersama-sama dalam Subject Class. Nah, hari ini kita akan belajar satu lagi cabang kecerdasan fisikal, yaitu kelenturan ataupun flexibility. Hari ini kita akan belajar 3 perkara utama, yaitu maksud kelenturan ataupun flexibility, kebaikan mempunyai kelenturan, dan yang ketiga, contoh-contoh regangan PNF. Jadi jangan kemana-mana, teruskan bersama-sama. Check it out. Subject Class bukan sekadar buku teks. Flexibility ataupun regangan adalah kebolehan sendi untuk bergerak melalui julat pergerakan maksimum tanpa menyebabkan kecederaan pada otot ataupun sendi. Flexibility sangat berkait rapat dengan size badan, umur, jantina, dan juga activity physical yang selalu kita lakukan setiap hari. Julat pergerakan ataupun range of motion ialah darjah pergerakan sendi. Secara umumnya terdapat 2 jenis regangan, yaitu regangan statik ataupun static stretching dan juga regangan dynamic ataupun dynamic stretching. Regangan statik merujuk kepada regangan yang dilakukan untuk meregangkan otot sehingga had pergerakannya dan kedudukan itu dikekalkan untuk tempo masa tertentu tanpa sebarang pergerakan. Manakala regangan dynamic ataupun dynamic stretching pula ialah regangan yang menggunakan kelajuan pergerakan, momentum dan juga pergerakan otot yang aktif serta membawa kepada regangan otot. Ia berkesan dilakukan sebelum pertandingan karena ia dapat mengurangkan ketegangan otot. Adalah sangat baik untuk memiliki kelenturan, antaranya mengurangkan risiko kecederaan, menguatkan tulang dan mengurangkan risiko osteoporosis, menambahkan keupayaan untuk bergerak secara bebas dan mudah, mengurangkan rasa sakit dan tidak selesa semasa melakukan kerja, mewujudkan rasa selamat dan selesa semasa melakukan aktiviti, serta meningkatkan prestasi dalam sukan. Sebelum kita melaksanakan aktiviti regangan, kita haruslah merangkap program untuk meningkatkan flexibility kita. Antaranya ialah dengan menggunakan konsep FITT, yaitu Frequency, Intensity, Time, dan Type. Berapa kerap dalam seminggu untuk kita melakukan aktiviti regangan? How far to stretch? Berapa luas range of motion yang kita dapat laksanakan? Berapa lama untuk diregangkan? Dan yang terakhir, jenis regangan yang sesuai dengan kamu. Salah satu daripada program regangan yang sangat populer ialah PNF ataupun Proprioceptive Neuromuscular Facilitation. PNF merupakan salah satu cara ataupun bentuk yang paling berkesan untuk mengoptimumkan julat pergerakan ataupun range of motion otot dan sendi. PNF merupakan cara atau teknik regangan yang paling berkesan dan cepat jika dibandingkan dengan teknik-teknik yang lain. PNF ialah teknik rehabilitasi yang telah diperkenalkan lebih daripada 50 tahun yang lalu, dan teknik ini digunakan sebagai rangsangan kepada sistem neuromuskular yang dapat merangsang proprioceptor ataupun organ sensori yang terdapat di dalam otot, tendon, tulang, dan sendi untuk menghasilkan pergerakan. PNF merupakan kaidah terbaik bagi latihan flexibility yang melibatkan regangan dan kontraksi otot tertentu. Antara aktiviti PNF yang boleh dilakukan adalah seperti regangan hamstring, regangan oblik, regangan otot gluteus, regangan otot latissimus dorsi, dan sebagainya. Dan sebagai tambahan, PNF direka oleh ahli fisiologi yaitu Charles Sherrington pada tahun 1940-an. Sekarang mari kita lihat bagaimana PNF dilaksanakan secara berpasangan maupun secara individu. Ini adalah contoh regangan hamstring yang pertama bersama-sama dengan pasangan, dan yang kedua kamu boleh lakukan secara individu. Ini pula adalah contoh regangan untuk gluteus maximus ataupun otot punggung. Ini pula membuat regangan PNF bagi groin. Groin juga boleh diregangkan secara berpasangan maupun secara individu. Ini pula adalah contoh bagaimana untuk meregangkan otot quadricep ataupun otot paha secara berpasangan maupun secara individu. Ini pula adalah contoh-contoh regangan-regangan yang lain. Kalau pelajar-pelajar semua mau tengok dan perhatikan, kamu boleh pause video ini dan baca satu persatu. Semasa melaksanakan regangan PNF, kamu hendaklah mengira selepas range of motion yang maksimum, kamu boleh mengira selama 10 saat sebelum kamu lepaskan. Tapi harus diingat, jangan paksa sehingga
tahap yang sakit. Elakkan daripada meregang sendi-sendi yang sedang bengkak. Elakkan regangan yang berlebihan pada otot-otot yang lemah. Berikan perhatian sewajarnya kepada mereka yang berusia atau mereka yang mengalami osteoporosis ataupun arthritis. Semasa membuat regangan pasif bersama dengan rekan, kita harus membuat secara perlahan-lahan dan mendapat maklum balas daripada rekan kita. Berapa kalikah kamu membuat regangan dalam masa seminggu? Itu saja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Jangan pernah berhenti untuk mengejar cita-cita dan mengejar kejayaan. Carilah ilmu kerana pandemik, bukan penghalang. Kuncinya adalah usaha dan doa. Jumpa lagi. Bye-bye.